Okay. This lecture will be in two parts. In the first part, we will discuss imaging of the liver. In the second part, we will discuss imaging of the biliary tree, pancreas, and spleen. طلاب إذا الصوت مو واضح أو أكو إشكال بالصوت أحد من عندكم بس أميوت يسوي ويحكي وياي. إذا الصوت واضح والصورة واضحة على مود نكمل. أوكي. إذا نكمل. One of the most important imaging modalities used in the evaluation of liver pathology is ultrasound. Ultrasound يعتبر the first imaging modality to be requested in patients suspected of having liver pathology. The ultrasound easy, available, والliver باعتباره large organ, easily accessible and easily to be evaluated by ultrasound. شلون نشوف الليفر بالultrasound؟ طبعا راح نشوف multiple cuts. ما نشوف كات واحدة at the same time، راح نشوف multiple cuts، ومن هذه multiple cuts راح نكون idea عن whole liver. شلون نشوف الليفر بالultrasound؟ راح نشوفه كintermediate homogeneous intermediate to high level echoes. وطبعا بالنسبة للطلاب اللي ماخذين العملي أكيد يعني هذه المعلومات راح تكون معروفة عندهم، والطلاب اللي ما ماخذين راح ياخذون إن شاء الله بالمستقبل. لما نقارن الليفر ويا adjacent kidney، عموما الليفر يكون hyperechoic، يعني الإيكوجينيسيتي مالته أعلى من الادجيسنت رينال بارنكيما. طبعا يكون كله homogeneous الليفر ما عدا البرانشز اللي بداخله اللي هي الفاسكولار ستراكشرز اللي هي veins تشمل الهيباتيك veins and the portal venous radicals. شلون أقدر أميز بيناتهم؟ طبعا إذا شفنا البورتال vein main portal vein I will definitely recognize it by virtue of its location. يعني راح أشوف مكانه هو within the portal hepatis مثل هذه الصورة. عفوا دكتور بس الصوت بإيكو بصدى شو؟ الظاهر أكو أحد من عندكم فاتح المايك؟ لا دكتور شو ماكو أحد. زين. أوكي يعني الإيكو كلش مشوش على الصورة لأنه أنا ما يمشي يعني حاليا بحيث ممكن يكون يسوي إيكو. بس الظاهر هي الكواليتي مال النت أو شيء. يعني زين واضح لو نهائيا ما تسمعون شيء. اي دكتور يمكن ما أعرف. نعم؟ لا دكتور هذا يعني بإيكو الصوت بإيكو هيك يعني يرجع الصوت كأنه ده يرجع الصوت. اوكي يعني ما عندي اي شيء اللي ممكن يكون ولا فاتحه جهاز ثاني ولا هذه، بس اخاف احد من عندكم او هو النت كواليتي. اذا الامور يعني اوكي مانجبل نكمل المحاضره، اذا لا احاول يعني اشوف الجوجل ميت. تمام دكتور. اوكي يعني تمشي الامور على هالليفل مال الساوند لو اشوف الجوجل ميت، نفتح الجوجل ميت. دكتور براحتك بس هو ينسمع بس بإيكو بيصدى شو يعني يتكرر عندي. اوكي راح احاول اعلي الصوت على مود يكون اوضح. تمام. دكتورة اتوقع المشكلة بالنت لان يمي الصوت زين يعني. اوكي لا هي فعلا مشكلة بالنت. اوكي هذا الليفل اللي هو level of portal hepatis نشوف به المين vessel entering the liver اللي هو البورتال vein، وadjacent to it ممكن نشوف hepatic artery branch main hepatic artery، ممكن أيضا نشوف common hepatic duct. The other major venous structures that can be seen within the liver هي hepatic vein branches. وشلون نميزها عن portal vein branches؟ إنه هي تكون عموما إما having no perceptible walls أو يكون الwall very very thin and echogenic line. مثل هذه الصورة تشوفون هذه higher cut in the liver تشوفنا the three hepatic veins entering the IVC just before it traverses the diaphragm into the right atrium. Okay. هسه نجي شلون نميز liver masses on imaging. طبعا شلون أقدر أميز liver mass؟ هي بشغلتين تتميز، إنه إذا تسوي لي mass effect وإنه هي الcomposition مالتها راح يكون يختلف عن surrounding tissues. Liver masses can be evaluated primarily by ultrasound. يعني ممكن يكون ultrasound the first line imaging modality to be requested for the evaluation of liver masses. أو ممكن يكون هو liver ultrasound is performed for other reasons وإحنا نشوف by the way liver mass. طبعا lesions within the liver أو liver masses could be solid or cystic. Differentiating solid
whether solid or cystic is a major component أو contribution of ultrasound to imaging of the liver. يعني هو واحدة من أهم الأشياء اللي يفيدنا بها الألتراساوند بالنسبة للليفر evaluation أو evaluation of liver masses هو تمييز cyst and solid. هذه الصورة هذا simple cyst. cyst الكرايتيريا مالته بالليفر مثل السيست بالكدني مثل السيست everywhere in the body راح يكون completely anechoic ما بداخله أي echoes. posterior acoustic enhancement behind it ويكون الوول either very thin or imperceptible مثل هذه الصورة. وطبعا liver cyst can be either يعني congenital cyst أو infective cyst اللي هو الهايدر cyst واحدة من أهم الأسباب للliver cyst. solid masses on the other hand داخلها echoes واضحة وهي solid وليس cystic. solid masses can be single or multiple, can be hypoechoic, can be hyperechoic, can be isoechoic, and can be combination of these. حسب هذه الصورة عندي well-defined, evenly rounded, hypoechoic, solid liver mass. مهم أحدد هي solid or cystic لأنه هذا التحديد راح يفرق لي بالdifferential diagnosis. مثل ما قلنا السيست ممكن يكون simple cyst congenital in origin ممكن يكون related to multiple cysts in for example polycystic liver disease وممكن يكون infective cyst high data cyst. طبعا ممكن السيست اللي هو complicated cyst ممكن يكون abscess اوكي لكن السوليد ماسس الديفرنشيال مالتها اذا كانت solitary differential يختلف عن اذا كانت multiple. هسه طلاب هذا السؤال what should be included in the differential diagnosis of multiple solid liver masses? هسه راح يطلع لكم poll ولو الحضور قليل بس حاولوا تجاوبون وهذه تقدرون تختارون أكثر من اختيار يعني مو اختيار واحد هو الصحيح هو differential diagnosis for multiple خلي بالكم solid liver masses. ايش تختارون؟ بس طالب واحد جاوب. الطلاب البقية شاركوا كلكم إذا يطلع عندكم البول. أوكي. دكتورة أنا راسا سويت سبمت يعني ما لحقت على هاي مال أكثر من عدد يعني. مشكلة احنا راح نناقش الموضوع مو مشكلة. هسه اوكي راح نكمل البول وراح تشوفكم الريزلتس مالتكم. طبعا metastasis should be the first differential in cases of multiple solid or complex liver mass يعني حتى الكومبلكس اللي هي تشمل solid and cystic lesions metastasis should be the first differential حتى لو المريض ما عنده primary lesion لكن بنفس الوقت hepatocellular carcinoma الاختيار الثاني ممكن تكون أيضا multiple خصوصا بالبيشنتس اللي هم cirrhotic patients وكذلك الهيمانجيوماز الهيمانجيوما اللي هي most common benign solid liver tumor ممكن تكون single وممكن تكون multiple. polycystic liver اختيار خاطئ للأسف اللي اختاروه 2 من الطلاب هو خطأ لأنه احنا قلنا multiple solid liver masses والpolycystic liver راح يكون multiple cysts وليس solid masses. بالنسبة للother imaging modalities that can be used for the evaluation of liver pathology هو CT scan. طبعا CT scan عموما should be performed in the post-contrast phase. يعني لازم نكون احنا منقين IV contrast, intravenous contrast على مود نسوي enhancement للليفر وبالتالي detection of lesions يكون better. طبعا بالنسبة للCT anatomy ما راح أشرحها لأن هي مشروحة فيديو سابق نزلته على جوجل كلاس روم الأول العملي ممكن ترجعوا له إذا تحبون. أوكي. شوفوا هذه الصورة. هذه post contrast axial CT scan image of the liver showing multiple hypodense lesions اللي هي metastatic lesions from colonic cancer. طبعا multiple masses بالCT differential مالتها نفس multiple masses ultrasound. First differential should be metastasis even if the patient does not have known primary tumor. طبعا most likely metastasis يكون colonic
pancreas, stomach، ممكن يجي من اللung وممكن يجي من البريست in females. شلون تبين الميتاستاسيس بالسي تي ان بوست كونتراست خصوصا بورتال فيس سكانينج؟ راح تكون هايبودنس. في اغلب الاحيان الميتاستاسيس تكون الفاسكولاريتي مالتها اقل من السراوندينج ليفر فتبين هايبودنس ان ريليشن تو ذا ليفر. في حالات قليله جدا عندي ما يسمى بالهايبر فاسكولار ميتاستاسيس خصوصا مثلا الكارسينويد تيومر، هذه ممكن تبين ك highly vascular lesion، بين الدنسيتي مالتها اعلى من السراوندينج ليفر. شوفوا هذه الصورة مثال لما يسمى بالدايناميك سكانينج. احنا بالنسبة للليفر إذا ردنا نسوي سنجل ستيج إكزام، مثلا مريض عنده تيومر elsewhere ورد أسوي له ستيج وأشوف عنده ليفر ميتاستاسيس أو لا، أفضل أسويه in the portal venous phase. لكن certain indications are there for dynamic liver scanning. شنو المقصود بالدايناميك liver scanning؟ راح نسوي native scan ونسوي multiple post contrast exams، يعني أعطي كونتراست بإنجكتر وأسوي تايمينج معين إنه آخذ الصورة in the arterial phase مثل هذه الصورة اللي هي تقريبا 25 إلى 35 سكند، بعدين آخذ إكزام ثاني in the portal phase مثل هذه الصورة اللي هو راح يكون around 60 to 70 seconds، وآخذ third post contrast image اللي أسميها delayed أو equilibrium phase اللي هو تقريبا يعني 5 6 7 دقائق minutes. أوكي، هذه مهمة بالديفرنشيشن أو الديفرنشيال of certain liver masses. مثلا بهذه الصورة إذا تلاحظون هنا هذا native scan، liver is abnormal, it is coarse, it is lobulated, it is shrinking in size. هذه signs of cirrhosis. المرضى اللي هم cirrhotic patients مهم أسوي dynamic scanning to detect occult hepatocellular carcinoma. هذه الصورة اللي هي الارتريال فيز ايميجينج، إذا تلاحظون الليجن هنا avidly enhancing in the arterial phase، لكن إذا تلاحظون الليجن نفسه بنفس المكان نفس الكات بالبورتال فيز not appreciated. واضح؟ أنا لو مسوية فقط هذه الصورة يجوز مكان لقيته الليجن يجوز مكان شفته، فلهذا dynamic scanning has certain indications and it should be adhered to. بالequilibrium phase الليجن صار بي wash out، راح الكونتراست من عنده، بينما الليفر بقى retaining contrast. نرجع بعدين نحكي عن الهيباتوم شلون تبين بالايمجنج، بس هذا السلايد لتوضيح ما معنى دايناميك ليفر سكانينج، شنو المقصود به، او مالتي فيزك ليفر سكانينج. اوكي، بالنسبه للسيجمنت اوف ذا ليفر الاهميه مالتها، احنا عموما بننطي مكان الليجن بشكل عام ننطي according to the segments، نقول بفلان segment of the liver. شنو اهميه انه divisions of these liver segments؟ إنه هي هذه divisions هي تقريبا anatomical divisions، إنه كل segment هي supplied by branch of the portal vein of the hepatic artery. It's drained by a branch of the or a radical of the biliary tree or the hepatic vein. عموما إذا ردنا نسوي resection أهميتها هنا يعني الجراح هذا يسوي resection ممكن يسوي resection safely in the planes of this segment without affecting the other segments. الdivision هي 8 segments. segment 1 اللي هي كودي كلوب سابقا يسموه، segments 2 3 and 4 هي كانت left hepatic lobe. الplane of division مالتها هو الplane of the gallbladder. اوكي، هذا هنا مكان الplane of the gallbladder او middle hepatic vein. راح يقسم لي الليفر الى right and left lobes. left lobes مكون من 2 3 segment 2 3 medial and lateral segment 4. الفور تقسم الى A و B، وتقسيمها 2 3 و A و B هو على الplane of the portal vein branch اللي هو left portal vein. تقسيم على right hepatic lobe تقسم إلى 5 6 7 8 clockwise، 5 6 7 8 وهي عقارب الساعة. 5 اللي هو inferiorly and anteriorly، 6 اللي هو inferiorly and posteriorly اللي هو تقريبا قريب من الكدني، 7 اللي هو above posteriorly، و8 اللي هو above أيضا لكن anteriorly. اوكي، دائما البلين اوف ديفيجن اللي هو بالساجيتال بلين هو الهيباتيك فين برانش، والهوريزونتال بلين اوف ديفيجن هو بورتال فين برانش. حتى طلاب هذا السؤال، the density of the liver compared to the vessels within it on a native scan. ايش تتوقعون density of the liver؟ أعلى، أقل، لو، متساوي؟ إذا بين يمكن الكون جاوبوا. مقارنة الليفر أعلى من الأدجيسنت within الفيسلز within it
لو أقل لو متساويين. حضور 12، الإجابات 5. أوكي، شاركوا كلكم، ماكو فد شيء يعني راح يكون يترتب على هذا البول، هو مجرد يعني مشاركة. أوكي، عرض 30 seconds كافي. share the results. إحنا تقريبا 44% من عندكم قالوا more، 44% من عندكم قالوا less، 1 فقط من عندكم اللي قال equal. المفروض اللي جاوبوا صح هم اللي قالوا إنه density of the liver is more than the vessels within it on the native scan. Okay. بس نشوف صورة. هذا native CT scan of the upper part of the abdomen. شوفوا الفيسلز ما بيها أي contrast. هذه الفيسلز within the liver طبعا ممكن تبين longitudinal، ممكن تبين rounded حسب الكات شلون صاير وحسب الفيسل orientation مالته according to the plane of the cut. إذا تشوفون ال density of the normal liver parenchyma هي higher than the vessels within it. إذا انطينا contrast بالarterial phase still نشوف فقط hepatic artery branches will be opacified، لكن بالportal phase definitely راح تكون veins سواء portal vein أو الhepatic vein branches راح تكون الدنسيتي مالتها أعلى من الليفر. طبعا هذا نحكي normal liver parenchyma. أوكي. هسه هذا السؤال what MRI sequence is this؟ هذا راح أعطيكم إلى 20 seconds أو 10 seconds على مود تجاوبون. شنو السيكونس هذا؟ T1 T2 fast suppression T1 fast suppression. اوكي صارت 20 seconds. نسبة متساوية قالوا T2 fast suppression. الحقيقة ماكو أي fast suppression بهذه الصورة. هسه راح نوقف sharing of results. اوكي راح نشرح لكم. احنا هذا T2 weighted image والدليل انه انا عندي fluid within the CSF fluid within the fecal sac. طلاب ترى اذا واحد يسوي اي manipulation تبين يمي. هسه هذا حرف التي ما اعرف منه من عندكم كتبه فراح تبين يمي manipulation على السكرين شير يعني. اوكي the fluid اللي CSF surrounding the cord within the fecal sac is bright معناها هذا T2 image. زين احنا عندنا fast suppression لو لا؟ زين هذه definitely مو T1 هذه T2 weighted image. زين عندنا fast suppression أو لا؟ لا أشوف الفات very bright اللي موجود هنا بالسبكتينيوس area، الفات اللي موجود within the abdomen والabdominal viscera كلها embedded in it، فما عندي fast suppression. إذن هذا السيكونس هو T2 weighted. طبعا الMRI one of the most important imaging modalities used in the evaluation of liver pathology. الMRI يعطيني الادفانتج إنه أنا أسوي T1 T2 أسوي T2 fast suppression أسوي T1 fast suppression وطبعا أقدر أعطي contrast واقدر اسوي dynamic study والcontrast in MRI is named gadolinium او gadolinium based agents. كلش مهم للايفالويشن of liver pathology والcharacterization of liver masses. شوفوا هذه الصورة liver masses multiple liver masses at ultrasound. شوفوا هذه كلها عبارة عن metastatic lesions. اوكي هنا multiple metastasis، هنا multiple hypoechoic metastatic lesions، وهنا عندي ما يسمى بالtarget sign. إذا تلاحظون هذه الصورة الكبيرة عبارة عن hypoechoic lesion with central echogenic nidus، هذه اسمها target، وكلها هذه highly suggestive of metastasis even in the absence of history of primary tumor. لازم نروح ندور على primary tumor elsewhere in the body. هذا الميتاستاتيك ليجن سي تي سكان شفنا صورة سابقا لميتاستاتيك ليجن hypodense lesions. هذه image contrast enhanced CT scan of the abdomen showing multiple masses variable size within the liver peripherally enhancing والسنتر قسم من عندها بها hypodensity أو necrotic. وهنا عندي مثال عن hypervascular liver metastasis. طبعا most liver metastases are hypovascular فتبين hypodense مقارنة بالadjacent liver. قسم من liver metastases ممكن يكون hypervascular from certain primaries including carcinoid tumor, neuroendocrine tumors of the pancreas فتبين بهذا الشكل.
وتبين أوضح in the arterial phase of imaging أكثر من الportal phase. مثل هذا arterial phase image showing multiple hypervascular metastatic lesions within the right lobe of the liver. And MRI metastatic lesion will have identical appearance. They will present in T1 weighted image as hypo-intense lesions. In T2 weighted images will be hyper-intense. They should be not T2 with fat suppression image showing multiple hyper-intense lesions in the liver. Okay. هذه highly suggestive of metastatic lesions. شوفوا هذه الصورة طلاب. هذا الأكزيال arterially enhanced CT scan image of the upper abdomen showing heterogeneously enhancing liver mass in the arterial phase. دائما خصوصا in the context of liver cirrhosis أفكر بالهيباتوما أو hepatocellular carcinoma. طبعا evaluation at this single stage أو single phase of exam ما راح يكون كافي. دائما من عندي focal liver lesion دائما أحتاج multiple phases of examination اللي هي dynamic fever. لازم أشوف النيتيف شلون بين arterial phase شلون بالportal بالليل. إذا صار بي wash out هذا highly suggestive of hepatocellular carcinoma أو hepatoma. شوفوا هذه الصورة. هذا typical example of liver cyst. شفنا liver cyst شلون يبين بالالتراساوند. بالسيتي راح يبين nullified hypodense lesion density ما راح تكون fluid like. وإذا انطينا contrast ما راح يصير أي enhancement. بين MRI راح ياخذ signal اللي هي typical of fluid. راح يبين T2 bright, T1 dark and does not enhance on the post contrast. هذا axial T1 with fat suppression. هذا axial T1 with fat suppression وهذا with fat suppression and contrast. ننطين contrast ما ماخذ أي contrast lesion. هذا ينطبق أيضا على CT scan image. هسه إذا شفنا single liver cyst أفكر إنه ممكن يكون congenital cyst أو ممكن يكون حالات cyst. حتى وإن شفنا clear content، حتى وإن شفنا thin wall، حتى وإن شفنا ما بي أي septation بداخله، هذا ممكن يكون أيضا active حالات cyst. لكن ما أقدر أنا أميز. خلينا نرجع على الصورة هذه. ما أقدر أميز هذا الليجن إذا هو simple cyst congenital cyst أو هو حالات cyst من هذه الappearance. في أغلب الأحيان الحالات راح يكون عنده defining imaging features مثل شوف peripheral thick calcification مثل هذه الصورة وياها أيضا daughter cyst. هذه الصورة اللي هي CT scan. هنا هذه MRI image showing beautiful example of multiple daughter cysts within the mother cyst. وهنا images of ultrasound showing the detached membrane. نفس الفكرة مال هاي data cyst في اللون. إذا قرأتوا المحاضرة إنه هذا detached membrane اللي هو serpentine راح يكون detached ينتني يعني created appearance. وهذه بالألتراساوند أيضا multiple daughter cysts within the matrix of the mother cyst. إذا شفنا هذه الصور أو each appearance هذا typical of highlighted يعني ما راح نحتاج differentiate. خصوصا عندنا إحنا our country is endemic in highlighted cysts. إذا شفنا multiple liver cysts طبعا أيضا ممكن يكون highlighted cyst، لكن إذا ما شفنا لي defining criteria ما راح أقدر أميز عن multiple liver cysts اللي هي الأسباب مالتها ممكن تكون congenital. شوفوا هذه الصورة مثال أمثلة لبوليسيستيك liver disease. تشوفون يعني severity of disease هذا المريض أقل بهواية من هذا المريض. هذه coronal MRI T2 weighted fat suppressed images شوفت multiple cysts scattered in the liver وشوف few cysts in the kidneys. لكن هذا المريض لا عنده multiple cysts replacing the kidneys وعنده multiple cysts diffusely scattered within the liver. هذه advanced stage أكثر. شوفوا another example of another cause of multiple small cystic lesions within the liver ما يسمى biliary hamartoma. هذا typical example. شوفوا هذه MRCP image typical example of what's called von Meyenberg complexes أو biliary hamartoma. ستلقوها بالمحاضرة مكتوبة just biliary hamartoma. Multiple small cystic lesions تكون connected to the biliary tree وتبين few tiny cystic lesions بالMRI أو بالCT. للأسف بالألتراساوند ممكن يبينون solid like يبينون multiple small echogenic lesions. يجي للهيمنجيوما. طبعا احنا حكينا على cystic lesions بالليفر، حكينا على multiple solid liver lesions، نحكي عن الهيمنجيوما. الهيمنجيوما is the most common benign solid liver tumor. نفحص مرضى ونلقى عنده واحدة أو اثنين أو ثلاثة من هذه lesions. Typical appearance at ultrasound in the lesion well defined
and hyperechoic ممكن حتى يكون posterior acoustic enhancement behind it. Typical hemangioma will present at ultrasound as well-defined echogenic lesion. لكن هل نعتبر هذه الappearance diagnostic of hemangioma? It is highly suggestive but it is not diagnostic. على مود أكون 100% sure أحتاج أسوي dynamic liver scanning, dynamic CT أو dynamic MRI. شوفوا هذه الصورة مثال ل large hepatic hemangioma occupying most of the medial part of the left lobe of the liver. هذه early phase image. شوفوا الأيورتا very bright بينما branches of the hepatic vein بعدها ما ماخذة enhancement. شوفوا هنا 2 nodules أو 3-4 nodules of enhancement in the peripheral part of hemangioma. بعدين سوينا imaging in the portal phase. شوفوا branches of the hepatic vein بدأت تتوضح والأيورتا density مالتها قلت. شوفوا يزيد الاماونت اوف انهانسمنت اللي هي من البريفري. وهذه delayed phase image الصور ماخذينها 5 minutes بعد 10 ملي، ولو نتاخر بعد اكثر يمكن كان لقيناها تقريبا ملت كلها ما عدا اذا كان اكو بها central scar. هذه الباترن اوف انهانسمنت اسميها progressive centripetal enhancement، يعني enhancement from the periphery to the center. progressive centripetal enhancement with early peripheral nodular enhancement. peripheral nodular مو continuous مو ring، لا peripheral nodular enhancement. إذا شفنا هذه الباترن of enhancement هذه typical of hemangioma وما يحتاج يسوي further imaging لأنه عموما البايوبسي is dangerous in these lesions. نفس الشيء ينطبق بالنسبة للدايناميك imaging by MRI نفس البرنسبل. peripheral nodular enhancement with a progressive centripetal filling بحيث بالdelayed phases تبقى بها الكونتراست. T1 integrated images تبين ablative cyst، تبين low signal T1 very bright in T2-weighted بحيث حتى confused ممكن with cystic lesions، لكن من نعطي contrast أو إذا كان المريض مسوي ultrasound already بين echogenic راح نقدر نميزها عن الcyst. Another relatively common يعني benign solid liver tumor هو focal nodular hyperplasia. طبعا بالultrasound ممكن يبين isoechoic أو slightly hypoechoic lesion. differentiation from other liver lesions أو masses ممكن يكون difficult. نحتاج أحيانا نلتجئ إلى الأمراء أو الCT scan. طبعا بالأمراء ممكن يبين الليجن very subtle. شوفوا بالتيتو مبين تقريبا iso intense وفي هذا ما يسمى بالcentral scar. ممكن يبين intermediate to iso intense in relation to the surrounding parenchyma. ممكن نشوف هذا السكار اللي هو يبين bright بالتيتو ما ياخذ enhancement بالearly phases of contrast. هذه واحدة من differentiating features from other solid liver tumors. طبعا أيضا الفوكال nodular hyperplasia مثل الهيمانجيوما ممكن تكون single وممكن تكون multiple. نجي للliver abscess. طبعا liver abscess شو يبين بالألتراساوند؟ راح يبين like a cyst داخل الفلويد، لكن الفلويد ما راح يكون كلير مثل السمبل cyst اللي شفناه. راح يكون الفلويد بلو ليفل ايكوز، لكن هي عموما تكون موبايل ويكون الوول perceptible واضح. وطبعا الشيء المهم بالتمييز هو راح يكون الكلينيكال data of the patient. راح يكون patient toxic febrile ill. طبعا ممكن يبين الابسس كسنجل locule، ممكن يبين multiple locules like this example. multiple locules coalescing together إذا أعطينا contrast راح ياخذ البريفري والسبتة enhancement. مهم جدا شلون أميز الليفر abscess عن بقية الكومبلكس سيستم الليفر والكلينيكال داتا أوف ذا بيشنت. واحدة من أهم الديفيوز ليفر هسه هذه اللي حكيناها كان سابقا كلها فوكال أو مالتي فوكال ليفر باثولوجي. واحدة من أهم أسباب الديفيوز ليفر باثولوجي هو السيروسيس، ليفر سيروسيس of different causes. شنو الإيميجينج appearance of liver cirrhosis؟ طبعا خلوا بالكم ممكن بالearly stages of cirrhosis يكون الليفر normal by ultrasound by CT and even by MRI كليفر parenchyma itself. بعدين يبي يصير coarsening بالتكستشر اللي هي هذا الديتكشن مالته by ultrasound easier than by CT or MRI. texture alteration بالليفر. وبعدين بالليتر ستيجز ممكن يصير عندي shrinkage بالسايز مثل هذا الصورة اللي بنشوفها، ونوديولار سيرفيس اللي راح يكون كلش واضح سواء CT سواء ultrasound سواء MR. ممكن يبين عندي complications of liver cirrhosis اللي هي most importantly portal hypertension. راح أشوف إنه عندي ascites، راح أشوف إنه عندي splenomegaly. شوفوا هذه الصورة splenomegaly. عندي هذه شنو هذه collateral vessels multiple collateral vessels اللي هي هذه portosystemic channels.
أهم مكان أدور به على البورتال سيستميك شوك in the upper abdomen and surrounding the lower esophagus. طبعا واحدة من أهم الأشياء اللي تفيدني بالإيمجينج is for early detection of hepatocellular carcinoma. وهذه الصورة كلها هذه two coronal MRI images of the abdomen, coronal T2-weighted MRI images of the abdomen. شوف الأشياء اللي إذا تشوفوها بالصورة ثبتوها بالبول، يعني هي multiple choices ما راح يكون choice واحد. شوف الأشياء اللي إذا تشوفوها. صورتين فانتبهوا على الصورتين وشوفوا كل صورة شنو تشوفون بيها. ترى بس السؤال ده يغطي على الصورة فما بدنا نعرف يعني أوخر البول. أي والله. هسه خلي أوخر البول وتطلعوه. لو ما صار مجال للكل يشارك، بس اللي كاتب اسايتس هو صح. اسايتس هذا large amount of fluid بحيث الابدومينال فيسرا كلها يعني floating in the fluid. هذه البول لوبس، هذه stomach، هذا الليفر. طبعا اكو signs of liver cirrhosis واضحه، اغلب الطلاب مجاوبين صح. اكو liver cirrhosis، اكو irregularity بالاوتلاين، اكو shrinkage بالliver size، اكو هيباتوميجالي definitely لا ما عندي، بالعكس الليفر is smaller in size. اكو liver cyst، اكو liver cyst. هذا الليجن اللي possibly قسم من عندكم عبالكم cyst هو عبارة عن solid liver mass. And in the context of liver cirrhosis, this is highly suspicious for hepatocellular carcinoma. The patient should undergo dynamic liver scanning, dynamic post-contrast scanning. طبعا احنا من نشوف liver cirrhosis ونشوف أول ما الليفر ممكن الديفرنشيال يشمل benign entities degenerating nodule, siderotic nodule، ممكن pre-malignant conditions وممكن frank malignancy مثل يعني hepatocellular carcinoma. evaluation of liver trauma. طبعا الألتراساوند ممكن يكون يفيد بالمرضى اللي هم suspected of having liver trauma اللي هم blunt abdominal injury ويكونون stable. لازم المريض يكون يعني أو يعني إذا كان يعني frankly unstable ممكن يروح مباشرة للoperating room without the need for imaging. لكن إذا كنا نقدر نسوي imaging evaluation نقدر نسوي portable ultrasound evaluation للأبدومين اللي هو نسميه fast أو fast imaging. شنو البرنسبل مالته؟ هو detection of fluid in the peritoneal cavity and detection of gas in the pleural cavity. راح نخلي البروب أو طبعا مو فقط البريتونيال cavity أيضا in the pericardial sac. نخلي البروب in the first position راح يكون subcostal نسوي له angulation superior عم نشوف الهارت. نسوي evaluation in the right upper quadrant around the liver ونشوف أكو fluid أو لا. left upper quadrant around the spleen نشوف أكو fluid أو لا. وأشوف أكو fluid بالبلفس أو لا. هو مجرد يكون positive negative. وطبعا evaluation of the lungs for the presence of fluid or pneumothorax. إذا كان المريض stable أحتاج أسوي proper evaluation by CT ولازم contrast study. الانجريز اللي ممكن أشوفها بالليفر ممكن أشوف liver laceration، ممكن أشوف hematoma، ممكن أشوف contrast extravasation. وطبعا أنا أنصحكم إنه تشوفون السلايدات أو الفيديوهات اللي نزلتها الدكتورة نور عباس العملي عن الليفر تروما لأنه شرحها هواية examples ما عندنا مجال بالمحاضرة نشرح عنها شنو اللاسيريشن، شنو السبكابسولار هيماتوما، شنو البارنكيمال هيماتوما، وشلون يبين الكونتراست اكسترافازيشن، وشنو الستيجز
of liver trauma by CT scan. Another cause of diffuse liver pathology was fatty infiltration of the liver. Fatty infiltration can be caused by drugs such as chemotherapy. Some disease states like diabetic patients are prone to have fatty liver. أو ممكن يكون نتيجة الأوبيسيتي أو alcohol consumption. ممكن يكون الفاتي infiltration involving the whole liver مثل هذه الصورة. طبعا هذه native CT. لكن تلاحظون إن الليفر parenchyma density مالتها أقل من ال vessels within the liver. أوكي؟ ليش؟ لأنه الليفر is infiltrated by fat. The density of fat is less than the normal liver parenchyma فراح تقلل الليفر density. ممكن الفاتي infiltration involves segments of the liver. ممكن يكون liver مثل هذا example. هذه segments of the liver are involved by fatty infiltration appearing less dense than the rest of the liver. طبعا اللي يميز الفاتي infiltration لما يكون diffuse راح يكون واضح. طبعا بالألتراساوند يبين الكوجينيك. الCT بين hypotension. ممكن استخدم الMRI special sequences at MRI for detection of fatty liver and quantification of fatty liver changes. وممكن يكون segmental. لما يكون segmental مرات could be confused as mass. شلون أقدر أميزه؟ إنه I should document the presence of fat within it of a certain threshold limit على density مال الليفر على مود أقول هذا fatty infiltration وال edges of the lesion. عموما يأخذ في geographic segments مو rounded و oval مثل usual masses بالليفر. راح يكون ماخذ segment و does not display mass effect on adjacent vessels. راح تشوفون الvessel fight بي ولا كأنه أكو mass effect. مو مثل لو أكو mass بهالمكان راح تبعد vessels. It will exert mass effect on adjacent vascular structures. أوكي طلاب. بس هنا كملنا البارت الأول اللي هو liver. أي أحد منكم عنده سؤال؟ إذا أكو أحد طلاب عنده سؤال على موضوع الليفر على مود الناس. تمام دكتور. ماكو سؤال. هسه إذا راح ناخذ البارت الثاني اللي هو biliary. بالنسبة للجول بلادر imaging gallbladder and biliary imaging أيضا الألتراساوند مثل الليفر هو first line and usually it is the most important imaging modality to evaluate the gallbladder. ليش الألتراساوند مفيد بالgallbladder؟ أولا it is easily detectable by ultrasound. ثانيا الكونتنت مالتها هي بايل والبايل هو fluid والفلويد يبين دارك فأي ليجن موجود بالgallbladder will stand out clearly against the dark background اللي هو البايل. هذا شفنا ستون راح تبين واضحة thickening in the wall, masses, polyps, etc. نفس الشيء تقريبا ينطبق على البلياري within the liver لكن خارج الليفر شوية أكو limitation للألتراساوند. شوفوا هذا مثال لnormal gallbladder at ultrasound longitudinal and transverse planes. تشوفون إنه الكونتنت مالته completely clear, the wall is very thin يعني تقريبا thickness مالته ما يتجاوز 3 ملم. هذه شوفوا الكلمة fasting. عموما إذا نريد نسوي evaluation للجول بلادر by ultrasound نحتاج المريض أو by other imaging modalities even نحتاج المريض يكون fasting. لما يكون fasting الجول بلادر تكون distended فأي pathology can be easily detected. لكن إذا المريض كان postprandial فممكن تكون collapsed ممكن difficult to be evaluated by ultrasound or other imaging modalities. بالنسبة للبايل داكتس أيضا بالألتراساوند we can evaluate intrahepatic biliary radicals. خلوا بالكم إنه normal biliary tree within the liver parenchyma cannot be seen at normal ultrasound أو CT أو MRI. We cannot see normal biliary radicals within the liver. ممكن نشوف المين hepatic duct اللي هي within the porta hepatis. ممكن نشوف common bile duct just distal to the porta hepatis لأنه large branches. لكن the radicals within the liver cannot be seen by ultrasound أو by CT أو even by MRI if normal. طبعا ما عدا MRCP. MRCP is exception. MRCP راح يبين لي حتى normal size intrahepatic biliary radicals.
هذا مثال لي كمان hepatic هنا كمان bile duct البوزيشن مالته يكون anterior to the portal vein at the portal hepatis. شوفوا هذا MRCP image. MRCP هو a special dedicated sequence that depend on the signal of a fluid at specific field of view. Can evaluate biliary pathology non-invasively. يعني ما راح أحتاج invasive measures به. هذه الصورة أكو film effect in the distal CBD و CBD نفسها is dilated. شوفوا هذا السؤال طلاب يا ريت تجاوبون عنه. Is contrast needed in MRCP study? جواب no, yes, no. Yes. 5 6 7 5 6 من عندكم قالوا yes needed و4 قالوا no not needed والباقيين أو 7 قالوا yes و4 قالوا no والباقيين. من السؤال دكتورة؟ نعم موجود السؤال بالفول. Is contrast needed in MRCP study؟ ما يحتاج صورة. كونتراست بالMRI ما نستخدم. MRCP نعم MRCP study. أوكي. ممكن ما نستخدم. أوكي. هو أنا دا أسألكم فأنتوا الأغلبية جاوبوا إنه إحنا نحتاج MRCP بس سؤال طلاب من دول ال7 اللي جاوبوا وقالوا needed in MRCP كم واحد من عندكم ماخذ عملي؟ ماخذين عملي ولا لا؟ ال7 اللي جاوبتوا needed ماخذين عملي؟ اوكي لا هو طبعا الMRCP we do not administer contrast material. احنا فقط راح نعتمد على وجود fluid signal within these structures to be visualized by MRI. هو يعني basically T2 weighted وheavily T2 weighted image يطلع لي السيجنال فقط اللي موجوده بالفلويد بالفيلد اوف فيو ويسوي suppression للسيجنال from elsewhere. يعني فقط السيجنال اللي موجوده بالفلويد راح تبين. فانتم ممكن تلاحظون بالMRCP طالع جزء من الكدني طالع البلفيك اليسيال سيستم طالع سيست الليفر طالع الاستمك اذا بها فلويد. ولهذا احنا دائما المرضى ننصحهم او نقول لهم انه يجون فاستنج وحتى ما يشربون مي لانه وجود الووتر within the stomach within the duodenum can affect the image quality. فهو ما يحتاج كونتراست. أعيد ما يحتاج كونتراست ما ننطقه مو ما يحتاج هو أصلا ما يصير بكونتراست. هو احنا مجرد راح نعتمد على وجود الفلويد ونسوي T2 weighted image. البقية اللي جاوبوا نو صح. هذا طبعا المفروض كلكم تعرفوه هو ERCP. طبعا هو ERCP يعني اندوسكوبيك فمعناها أنا دا أستخدم اندوسكوب. هذا الاندوسكوب هذا الصورة مالت هذا الاندوسكوب. هنا بهذه الصورة البلياري radicals are opacified by contrast. هذا الاندوسكوب ندخل به نوصل للدودنم نوصل للأمبولا أوفاتر نسوي كانيوليشن للأمبولا أوفاتر ونحقن كونتراست ممكن نسوي opacification of the biliary tree وممكن وياها أيضا pancreatic duct. طبعا الفوائد مالته إنه إحنا مو فقط راح نستفاد منه كdiagnostic procedure لكن كثيرابيوتيك. يعني ممكن نسوي extraction of stone ممكن نسوي spectrotomy ممكن نسوي dilatation of structure أو bypassing structure. أوكي ممكن ندير intervention procedures. أوكي بالنسبة للuse of ERCP diagnosis بدأ يقل في تطور الMRCP باعتباره هو non-invasive measure. واحدة من ال most important complications اللي يصير post ERCP هو pancreatitis. شوفوا طلاب أول باثولوجي راح نحكي عنها هي الجولستونز. إذا شكيت بالمريض عنده جولستونز أوديه يسوي ألتراساوند. أوكي لكن قسم من المرضى يسوون plain radiographs for other reasons ممكن يطلع عندهم جولستونز. يعني أنا إذا شكيت به جولستونز ما أوديه إكس راي definitely راح أوديه ألتراساوند. لكن قسم من المرضى اللي نسوي لهم plain abdominal radiograph for whatever reason ممكن يشوف عندهم جولستونز. شلون تبين الجولستونز باي راديوغراف؟ طبعا إذا بينت راح تبين يعني variable size, variable shapes, variable number بكل patient. في أغلب الأحيان تكون dense رم بها ولوسن سنتر لكن ممكن تكون completely dense مثل هذا الإكزامبل. شوف هذا السؤال what percent of gallstones are visible at radiographs؟
سوي launching. What percent of gallstones are visible at radiograph? عندكم 3 options 15 إلى 20 40 إلى 50 أو 80 إلى 90%. Okay. Okay. صارت 20 seconds. Okay. راح نخلص. سوي شير للريزلت. أغلبيتكم قالوا 40 إلى 50 لا، هذه نسبة كلش عالية. 10% تقريبا. هي 15 20% هذا ما بزمان، قصدي يقول لك 10%، فهي كلش قليلة البرسنت of gallstones that are visible on radiographs. ليش؟ لأن البرسنت مال gallstones في الكالسيوم هي قليلة، بينما renal stones راح تكون 80 إلى 90% تقريبا، والسيلفر جلاند ستونز هي نسبة بين around 40 قصدي يقولون 30. اوكي. اكو واحد طالب شاطر دا يجاوب بالبداية صح والبقية يخربطون عليه، دا يجاوب أول واحد هو دائما إجاباته صح الظاهر. اوكي. مثل ما قلنا إذا المريض عنده gallstones أنا ما راح أدز بلين راديوغراف، راح أدزه طبعا باي التراساوند شو راح تبين الستون؟ راح تبين ايكوجينيك، راح تبين كاستنج شادو مثل هذه الصوره، واقدر اشوف الكومبليكيشنز اوف جallstones، مثلا اقدر اشوف اكو كوليسيستايتس ولا. خلوا ببالكم كلها انه احنا في اغلب الاحيان من نكتشف الجallstones تكون يا انسيدنتال فايندينج، يعني المريض عنده جنرالايز ابدومينال بين او المريض عنده ديسكمفورت او محولين الالتراساوند فور اذر ريزنز، واحنا باي ذا واي قلنا gallstone واحدة اثنين ثلاثة هواية، وممكن يجي وياها features of chronic cholecystitis والليشن تكون asymptomatic from these gallstones، وعموما هم يكونوا female in their 50 years. اوكي. هذه typical example of a gallstone, uncomplicated gallstone, single gallstone, casting acoustic shadow. شوفوا هذه الصورة، عندي two echogenic structures arrowed. أريد تعطوني رأيكم هذه شنو؟ هل هي ثرومبز؟ هل هي polyps؟ هل هي masses؟ الأغلبية قالوا polyp نسبة 50%، وهو صح هذه polyps. هذه ايكوجينيك تشبه الستون صح، لكن فيها شغلتين اللي هي ما تنطبق على الستون، يعني ما تنطبق مو نفس التيبيكال فيتشرز اوف ستون. اولا الستون عموما ما تكون adherent to the wall، تكون فري موبايل الا اذا كانت impacted، واذا كانت impacted عموما راح يكون وياها features of cholecystitis. هاي واحدة، هذه تشوفوها attached للwall، يعني it is intramural. It is not intraluminal. It is protruding into the lumen لكن it is attached to the wall. شغلة ثانية ماكو shadowing behind them، هذا شيء كلش مهم. عموما الستونز حتى وإن كانت 3-4 ملم راح تعطيني shadow واضح، وهذا very important clinical or imaging hint to differentiate it from polyps. طبعا هذه مو typical appearance of gallbladder masses، تكون large و-defined. هذه typical findings of cholesterol polyps هي أيضا common incidental finding at gallbladder imaging. The other pathology that can be seen by ultrasound affecting the gallbladder is cholecystitis. طبعا في أغلب الأحيان cholecystitis تكون complication of gallstone. فأنا شنو الشيء اللي المفروض أشوفه؟ أشوف ستون مثل هذه الصورة، هنا عندي هذا اللي هذا ستون casting shadow. أشوف gallbladder wall thickening، ممكن أشوف stratification of the wall، أشوف intramural edema، ممكن أشوف fluid in the surrounding tissues. طبعا تكون gallbladder distended. اوكي. هذه الكرايتيريا كلها ممكن اشوفها كلها، ممكن اشوف قسم من عندها. طبعا لازم المريض يكون عنده clinical signs and symptoms suggestive of cholecystitis, acute cholecystitis for example. ممكن cholecystitis detected by other imaging other than ultrasound، لكن خلوا بالكم ultrasound is usually the first as the most important imaging modality to be requested in patients suspected of having cholecystitis. إذا فرق ultrasound كان inconclusive هذه ممكن أسوي CT.
السي تي ايش راح يشوفني؟ السي تي ممكن يشوفني جول بلادر وول سيكنينج اللي يشوفوا هذه الصورة. هاي طبعا multiple CT images for the same patients لكن follow up. بالبداية ما كانت مش واضحة features of cholecystitis مجرد distended gall bladder. بعدين لا بدأ الوول يبين thickening بي وصار عندي inflammatory changes in the surrounding fat اسميها fat surrounding. أي inflamed organ adjacent to fat راح يسوي inflammation in the surrounding fat. وشلون أشوف الانفلاميشن بالفات؟ أشوفها as areas of secretes of increased density اسميها fat surrounding. increase attenuation of fat باعتبار راح يكون بالفلويد والفلويد الدنسيتي مالته أعلى من الفات. شوفوا هذه الصورة هي أيضا صار عندي مثل الجانجرين بالوول، صار عندي hypodensities within the thickened wall اللي هي possibly gangrenous areas within the wall. خلوا بالكم إنه الستونز at CT gallstones ممكن أيضا ما تكون واضحة. البرسنت of detection of gallstones at CT أعلى شوية من البلين radiograph لكن still وايد من الgallstones ممكن تبين as dense as the bile within the gallbladder. فأني إذا الألتراساوند شوفني ستونز والسي تي دي يقول ما شفت بي ستونز مو معناها أني خطأ، لا أنا أقول simply ماكو calcified ستونز واضحة. أوكي. بالنسبة للبيلياري أول شيء أو أهم important pathology affecting the biliary radical presents clinically as obstructive jaundice. زين بالنسبه للبيشنتس اللي عندهم جوندس بشكل عام مو obstructive او non obstructive عموما البايوكيميكال تيست هي اللي راح تحدد هذا obstructive او لا. clinical and biochemical tests. شنو الرول اوف imaging؟ اذا كان اكو possibility of obstructive jaundice الايمجينج راح يفيدني. اولا it can detect the level of obstruction. ثانيا it may show the obstructing lesion. اوكي. شنو الإيمجينج موداليتيز اللي أطلبها إذا المريض عنده features of obstructive jaundice؟ أول خطوة هي الألتراساوند. شنو راح أشوف بالألتراساوند؟ إذا كانت الانترا هيباتيك biliary tree dilated راح أشوفها. إذا كانت الاكسترا هيباتيك biliary tree dilated ممكن أشوفها. ممكن أشوف dilated كمان bile ducts أو كمان hepatic duct مثل هذه الصورة، لكن مو دائما أقدر أتابع الكمن بايل داكت إلى أن توصل للدودنام. ليش؟ لأنه دائما عندي gas shadows من الadjacent duodenum، gas shadows توصل من الadjacent colon أو الadjacent stomach اللي يخلي visualization of the distal CBD not so clear by ultrasound. فإحنا ممكن يكون الultrasound هو first line modality لكن أحتاج في أغلب الأحيان additional imaging either CT أو MRI according to the features. مثلا إذا شفت إنه أنا possibly dealing with CBD stones مثلا عندي gallstones يعني ممكن يكون المريض عنده سي بي دي ستون ويا الكلينيكال داتا ويا الايمجينج ويا اللاب داتا. مثلا اذا شكيت سي بي دي ستون اسوي ام ار سي بي، لكن فرضا اذا شكيت ان المريض عنده بنكرياتيك هيد تيومر الافضل اسوي سي تي. شوفوا هذه الصور، هذه ابديال سي تي سكان، هذه ام ار سي بي ايمج، هذه كورونال تيتويتد ام ار ايمج اوف ذا ابدومن، كلها بتشوف لي دايليتد biliary tree. طبعا بالسي ممكن اشوف انترايباتيك biliary tree دايليتيشن، ممكن اتابعه، ممكن احيانا اشوف الاوبستراكتنج ليجن. هذا الليفل هسه هنا اشوف فقط دايليتد انترايباتيك biliary tree، ما اقدر احدد شو السبب ولا اقدر احدد الليفل لانه انا ماخذ مقطع واحد. عموما ان ريال لايف راح ناخذ المقاطع الى ان نوصل للديستال سي بي دي واشوف وين الليفل اوف اوبستراكشن واقدر احدد شنو الاوبستراكتنج ليجن الاولى. بالنسبه لهذه الصوره اللي هي الام ار سي بي مأشرين هنا الى المكان اللي هو ب structure at the confluence of the right and left duct وإذا تلاحظون إن distal CBD is normal caliber أو even narrow in caliber. تشوفون extreme dilatation of the intrahepatic biliary tree صار بالضبط tree. شوفوا هذه الكورونا تيتويتد MR image. شوفون هذا الفيلم ديفكت in the distal CBD وأكو شوية دبري خلي signal intensity of fluid within the distal CBD شوية أقل من المتوقع. وإذا لاحظتوا هذه هي الجول بلادر studded and filled with stones. فإذا هذا level of obstruction واضح distal CBD والcause of obstruction هو CBD stone. هنا ما أقدر أطلع لي صورة واحدة ما أقدر أحدد بها what is the level or the cause of obstruction. هنا هذه الصورة عندي structure والlevel مالته هو تقريبا slightly distal to the confluence of the right and left duct يعني بالside مال common hepatic duct. شنو تتوقعون السبب مال هذا الobstruction؟ راح نشوف آراءكم. هل هو ستون؟ هل هو كولنجيو كارسينوما؟
tumor أو هو cholangitis يعني inflammatory structure. حنوقف الفون. حنشارك النتائج أغلبيتهم قالوا pancreatic head tumor which is wrong. أنا قلت لكم level of obstruction is as just distal to the confluence of the right and left duct. وين مكان البنكرياتيك head tumor؟ إذا صار عندي pancreatic head tumor اللوكيشن متى راح يكون هنا؟ قريب من الديستال CBD. فدفنتلي بتقدر تخلي يعني pancreatic head tumor in the differential of such an appearance. Stone لا ماكو stone ما شفت film defect. Okay, cholangiocarcinoma is a good and proper differential. Cholangitis is another proper differential. طبعا أنا قلت structure بهالمكان. Structure بهالمكان ممكن يكون malignant ممكن يكون benign. One of the most important benign structures اللي هي cholangitis, primary sclerosing cholangitis. ممكن نسويه malignant looking structure لكن radiologically speaking أنا بدي أشوف لي structure high grade extensive dilatation of the intrahepatic biliary tree مريض ما عنده سابقا أي problem. أنا أحط بالبداية شوف أحط الكولانجيوكارسينوما كستركتشر. بس نيجي للبنكرياس. normal ultrasound will appear as a coordinate structure. طبعا صعب كلش نشوف البنكرياس as a whole بالالتراساوند دائما. يعني قسم من المرضى لما يكون ما عنده غاز بالستمك وهذه يبين البنكرياس فيه، لكن في اغلب الاحيان راح يكون عندي significant amount of gas in the bowel and in the stomach بحيث البنكرياس ما اقدر اشوفه زين، خصوصا اذا المرضى هم obese. البنكرياس لانه retroperitoneal لانه very thin structure مقارنه ببقيه الاورجن فما راح اقدر اشوفه دائما. ممكن اشوف parts من عنده ممكن ما اشوفه نهائيا يعني اذا كان hindered by bowel gas. The best imaging modality used to evaluate the pancreas are CT and MRI according to the clinical condition. شوفوا هنا بالCT شلون يبين. طبعا هو level of the tail and body higher than the level of the head and uncinate process of the pancreas. وطبعا عموما احنا في اغلب الاحيان نعطي contrast the evaluation of the pancreas. What is the most common type of pancreatic carcinoma عندكم فكرة طلاب؟ What is the most common type of pancreatic carcinoma? نعم دكتورة. What is the most common type of pancreatic carcinoma? عندكم هذه الأوبشنز. هل هي أدينو؟ هل هي cystic pancreatic neoplasms أو هي neuroendocrine tumor؟ طبعا هم ثلاثتهم هذول reported بالبنكرياس، لكن منو أعلى نسبة بينهم؟ ايش تتوقعون؟ الأغلبية قالوا adenocarcinoma which is right. The most common tumor type to affect the pancreas is pancreatic adenocarcinoma and the most common طبعا ductal adenocarcinoma from the duct and the most common location of pancreatic ductal adenocarcinoma is the pancreatic head. head of the pancreas يكون البرزنتيشن of the patient early. ليش؟ لأنه راح يسوي compression على distal CBD والبيشنت يجي obstructive jaundice. لكن لما يكون الماس موجودة بالبودي until ممكن توصل إلى very large size يلا يصير الدايجنوسيس. باعتبار يصير delay بالدايجنوسيس وعموما the most common presenting complaints هو يكون pain. في أغلب الأحيان ممكن يكون neglect لأنه البنكرياتيك body until by ultrasound يكون difficult to be evaluated، لكن البنكرياتيك head في أغلب الأحيان راح يكون واضح، وحتى وإن كان الليجن مو واضح by ultrasound باعتبار المريض عنده obstructive jaundice strong positive clinical findings فراح نضطر نسوي other images حتى لو كان الالتراساوند نيجاتيف بالنسبه لهذول المرضى نسوي CT او even MRI. طبعا البست modality to evaluate the pancreatic carcinoma هو الCT مو بس يشوف لي مكان التيومر وانما يشوف لي local stage مالته، اكو invasion surrounding structures، اكو invasion للvessels للmesenteric arteries splenic artery portal vein لانه هذه القسم من عندها ممكن تخلي الليجن unresectable يعني ما يصير نسوي resection beyond surgery. شوفوا هذه الصورة لمثال ل MRCP image in patient with pancreatic adenocarcinoma. طبعا الكارسينوما ما تقدرون تشوفوها، تشوفون الإفكت مالته اللي هو extensive dilatation of the common bile duct and the intrahepatic biliary tree وياها أكو mild to moderate dilatation of the pancreatic duct.
تيومر مشكلتها بالايمجنج انه في اغلب الاحيان تكون سطر، ممكن بالالتراساوند ما تبين، ممكن كلش بالسيتي ما تبين، مرات بالامراي تبين مثل هذه الصوره، ممكن ايضا ما تبين. هسه هذه الصوره مبين بها very small lesion، هي في اغلب الاحيان تكون موجود بالhead of the pancreas appearing bright on this situated image. في احيان معينه لما ما نقدر نشوف الليجن ليش نضل ندور عليه؟ لانه اكو biochemical evidence of insulinoma. وشلون المريض يجي presented as suspected insulinoma راح يكون عنده biochemical evidence of the possibility of insulinoma، فأنا لازم ادور على الليجن على مدى سنين الانفكشن. اذا الالتراساوند والسيتي والافراح كلها ما فادتني ممكن التجئ للارتيريوغرافي باعتبار هذه الليجنز هي عموما فاسكولار، فراح يصير بها فاسكولار بلاش in selective arteriography، يعني مو فقط اعطي كونتراست بالايورتا وانما اروح للسوبيريور mesenteric artery وادفع بكونتراست واسوي ايمجنج باي اكس راي، طبعا ديجيتال سبتراكشن انجيوغرافي. شوفوا هذا التفت او ليجن وهذا مكان التيومر، يسوي لي لوكاليزيشن للتيومر in order to enable resection of this mass. What imaging investigation is best for evaluation of patients with suspected pancreatitis? هذا اللاست بول راح يكون. شنو تتوقعون الايمجنج موداليتيز اللي نستخدمها بالايفالويشن اوف بانكرياتايتس؟ يعني انا مريض، طلاب انتبهوا، انا مريض شكيت عنده بانكرياتايتس، شو ودي؟ بس يعني مو فيرست لاين، بست ايمجنج موداليتي. ممكن فيرست لاين اقبلها عن التراساوند لكن ما اقبلها بست ايمجنج موداليتي definitely. اوكي صار 30 seconds. راح نشوف النتائج مال اجاباتكم. الاغلبيه قالوا سيتي وهو صحيح. سيتي دائما يعني هو يكون the best imaging modality used in evaluation of suspected pancreatitis. يشوف لي يعني خليني اشوف البنكرياتايتس بيرسي، اقدر اشوف الكومبليكيشن اوف pancreatitis. الامراي limited in the evaluation of pancreatitis. ممكن يفيدني بالايفالويشن of certain complications of pancreatitis، مثلا necrosis، walled off necrosis، fluid collections خصوصا pseudocyst ومتابعته. ultrasound ممكن يفيدني بالfollow up of pseudocyst for example. renal radiography بشكل عام has no role. It has no role in the evaluation of pancreatitis. Never. يعني نهائيا ما تدزون اي مريض بين راديوغراف اذا كنتوا شاكين ببانكرياتايتس شو اللي يشوفونه؟ ما راح يشوفون شيء. حتى لو شفتوا شيء وشكيتوا به هم راح يكون مفيد. تشوفون سنتينيلو، كولونيك كاتوفسار، كلها هذه مو كلش مفيده ومو كلش سبيسيفيك. فاذا ما ندز احنا بين راديوغراف for patient suspected to have acute pancreatitis. اوكي. شلون يبين البنكرياتايتس؟ طبعا يعتمد على الستيج اوف ذا ديزيز، يعتمد على السيفيريتي اوف ديزيز. وطبعا السيتي مو فقط يشوفني البنكرياتايتس والاو دايجنوستس اوف بنكرياتايتس، لكن يشوفني السيفيريتي اوف ذا بنكرياتايتس، السيتي سيفيريتي اندكس. إذا هذه الصورة مايلد بنكرياتايتس، مجرد الفات سراوندينج ذا بنكرياس سايد ديستراندينج وانفلاميشن، بينما البنكرياس اتسلف بس سوولينج لكن ما بين نكروسس. لكن قسم من الاحيان يصير عندي نكروسس، هذا اغلب البنكرياس نكروتيك، ماكو بنكرياتيك تيشو، بس مكان البنكرياتيك هيد شويه وقسم من النك. اغلب البادي والتل has been necrotized. هذه نكروتيك بنكرياتايتس او نكروتيك بنكرياتايتس. طبعا بهالحاله لازم اني اسوي بوست كونتراست ايمجز. بس ما راح يفيدني لانه ما راح اقدر اسوي ايفالويشن للنكروتيك بارت اوف البنكرياس اذا انقيت كونتراست وشفت انه هذا البارت از نوت انهانسينج. وطبعا ايضا يفيدني evaluate complications of pancreatitis من ضمنها السوليسيس، واحدة من أهم الكومبليكيشنز اللي هو chronic أو post 4 week of the onset of pancreatitis fluid collection in the peripancreatic region. طبعا في الحالة مثل ما قلنا الأمراي ممكن يكون مفيد للfollow up of these lesions، وأيضا الألتراساوند ممكن يفيدنا. بالنسبة للكرونيك pancreatitis شلون راح تبين بالإيمجينج؟ ممكن تبين كشرينكج اوف ذا بنكرياس. طبعا اذا كانت يعني ديفيوز بنكرياتايتس ممكن يكون فوكال بنكرياتايتس اللي هو ممكن يكون misdiagnosed as masses، ممكن يصير بها extensive calcification مثل هذه الصوره وياها شرينكج اوف ذا بنكرياس. واذا سوينا فرضا MRCP شو راح تبين؟ راح يبين البنكرياتيك ضغط، تبين dilated
and tortuous. إذا تلاحظون أن CBD is normal، ما أقدر أخلي هناك pancreatic tumor كdifferential for this dilated pancreatic duct باعتبار CBD is within normal limits. لو كان أكو pancreatic tumor كان شفنا extensive dilation of the CBD in addition to the dilated tortuous pancreatic duct. من أهم الأشياء اللي راح نحكيها بس splenic injury. Splenic injury is common and blunt and penetrating abdominal traumas. وطبعا مثل ما حكينا بالنسبة للإيفالويشن مال البيشنت اللي ما injured، ultrasound could be used, but CT is the best imaging modality with contrast طبعا in the evaluation of stable patients. Grade of splenic injury ممكن تكون very mild، ممكن يكون just laceration، ممكن يكون laceration with hematoma مثل هذه وياها hemoperitonea، ممكن يكون عندي severe degree of injury. هسه هذا تلاحظون الديجري of laceration قليل، لكن شنو اللي موجود عندنا؟ contrast extravasation هذا grade 5 injury high grade. هذا عموما expectant management conservative management ما راح تفيد المريض، مع انه الاكستنت مال laceration اذا واحد يباعد فقط على اللاسريشن والانجري مال سبلين يشوف هذا الجريد ما اعلى من هذا، لكن هذا can be managed expectantly. يعني ما بي extravasation ما بي shattered spleen، لكن هذا بي contrast extravasation. It would not respond to conservative measures ويحتاج surgical intervention. Splenic cyst not that common but it can occur in the spleen، وممكن يكون congenital، ممكن يكون pseudocyst، ممكن يكون high dated cyst، ونفس الكرايتيريا اللي تنطبق على الهاي dated cyst بالليفر هي تنطبق على الهاي dated cyst in the spleen. نعم هذه الصورة ب extensive peripheral calcification. طبعا splenomegaly هو في أغلب الأحيان the most common pathological affection of the spleen وsplenomegaly اللي يصير different disease entities، يصير بسبب hematological conditions، chronic myeloid leukemia، myelofibrosis، يصير certain infective processes، ويصير أيضا بالportal hypertension. فالsplenomegaly بحد ذاته هو marker for disease، لكن ما يعطيني specific diagnosis، لازم أشوف other imaging and clinical features. مثل هذه الصورة splenomegaly نفس المريض اللي عرفت لكم إياه اللي كان عنده cirrhosis وليفر ماس وياها هذا الاسايتس، هذا acidic fluid surrounding the liver spleen and within the paracolic gutters. الليمفوما كان affect the spleen. عموما في اغلب الاحيان اذا صار عندي lymphomatous affection of the spleen يصير just splenomegaly، لكن في احيان معينه ممكن يصير عندي single or multiple focal masses within the liver مثل هذه الصوره. Multiple hypoechoic masses, multiple hypodense masses in these CT images and in this ultrasound image in patients with lymphoma. However, the most common radiological manifestation of lymphoma affection of the spleen is just splenomegaly. Splenic infarct is another pathological condition that can affect the spleen. For diagnosing splenic infarction, when a CT scan نحتاج contrast ويشوف اكو well-defined wedge-shaped area of non-enhancement. هذه معناها هذه الاريا دي vascularized، ما يجيها vascularity، فلهذا تكون hypodense، والشيب مالتها هو اللي يعطيني hint للdiagnosis of splenic infarction. هذا آخر سلايد طلاب المحاضرة، اللي عنده سؤال يسأل. الطلاب اللي عنده سؤال يسأل، إذا ما عندكم أسئلة بس حبيت أبلغكم إنه من المحاضرة القادمة إن شاء الله، وأنتم اللي حاضرين تبلغون الباقيين باقي طلاب المرحلة، من المحاضرة القادمة إن شاء الله راح يكون أكو تسجيل للحضور. التسجيل للحضور راح يكون جزء من التقييم، جزء من تقييمكم، جزء من السعي مالتكم. تعرفون إنه السعي راح يكون تماما معتمد على الإلكتروني، التقييم الإلكتروني. التقييم الإلكتروني راح يكون إمبارت على الحضور وعلى الاشتراك وإمبارت على كويزز. أوكي، فالحضور راح يكون جزء من تقييمكم، يعني باكر ربما ممكن الطلاب اللي يحضرون تكون درجاتهم أعلى من الباقي اللي يجي أحد يعتبر. احنا الحضور مو على مود نريدكم تحضرون فقط يعني، وانما الحضور هو بحد ذاته راح يكون استفاده لكم، حتى لو استفاديت انت 5% للمحاضره راح يكون اللي انا حكيته هم راح يكون استفاده لك. فرجاء باقي الطلاب، ما اعرف اذا ممثل المرحله حاضر او لا، علي احمد رشيد حاضر او لا. اذا حاضر ممثل المرحله يتكلم على مود يبلغ التبليغ، واذا هو ممثل المرحله ما حاضر فرجاء تبلغونا انه من المحاضره القادمه راح يكون اكو تسجيل حضور.
وطبعا انتم تعرفون المحاضره القادمه قبلها او بعدها يوم الاثنين القادم راح يكون عندكم كويز، بالاتفاق على موعد الكويز يكون مع دكتوره هدى. هذه الماده اللي انطيتكم اياها اليوم الخميس القادم ان شاء الله راح يكون عندكم كويز بيها. شكرا طلاب. اللي عنده تعليق، شكرا دكتورة. اللي عنده سؤال، شكرا دكتورة. اهلا وسهلا.